Tabi bala mayuh, selamat kitai betemu baru. Nyadi diatu aku datai baru ka nampung ensera Empurung Mas. Iya ke udah depun ka aku apin lama ke udah. Nyadi ensera Empurung Mas tu ditulis siku orang ke asal iya nya ari Nanga Ulai di Debak. Ya. Aku meri besai terima kasih ngagai anak uhh Bidin tu iya nya Evelyn Batik laban iya udah uhh meri aku penerang mimit pasal niang apai iya tu. Nyadi lebuh terubah mungkal ensera Empurau Mas tu aku bisi nyebut Enda nemu senentang pendiau enggau pengidup niang Bidin tu suba laban nadai di tulis dichelak begulai enggau bup ensera Empurung Mas tu. Ari nya tadi engka anak iya tu ke benama Evelyn Batik bisi ninga jaku ku nya nyalai iya lalu enda sanggu ngirum ka penerang mimit pasal apai empu. Nyadi nama Bidin tu iya di tulis tauka diurup ba bup Ensera Empurung Mas tu nya ditu sanggu ku iya dia. Tang meh laban munyi sebut kiti ban tu tadi bisi iya u bisi iya o. Nyadi aku lebuh keterubah nyebut nama nya tadi enda berunding ke nama sanggu tu ukai nama kitai lelaki indu baru nama sanggu. Nya alai ditu lebuh anak iya Evelyn Batik ngirumka penerang mimit pasal Bidin tu tadi, dia iya engkah ke O S A N G G O. Nya baru aku tolu nangkap nama Bidin tu nya apai iya ukai sanggu tang sanggu. Pia ku iya. Enda pia ku iya Evelyn? Ku arap kena bisi ninga ke sekali tu. Ok nya alai aku ka nyebut mimit pasal penerang ke diberi Evelyn tu tadi dah. Nyadi Bidin tu anak sanggu tu tadi ada dalam taun 1928 di Nanga Ulai di Debak Rimbas begulai enggau siku Ari keti Iban ke tebilang ngaga urup Iban iya nya Dunging anak Gungguk. Nyadi Gunging tu meh orang ke nyadi ti disebut kitai diatu mentor iya. Mentor iya reti jaku ba orang putih tu tadi iya nya orang ke Ngiring kitai, meri kitai penemu macam-macam. Kebuah iya baka nya tadi enti nitihka berita ari Evelyn tu, apai iya tu nadai entu nyengala bisi pelajar ke menyana. Minta ampun lah aku nyebut tu iya nya nadai formal education. Pia ko Evelyn tu madahka aku. Iya semina betanya ka penemu pasal uhh nulis. Nulis rumah nai semua nya kini ngagai orang ke bisi penemu mimit pia ke ulih meri iya nama nya jalai bekeni ko nulis macha. Kai nya baka nya lalu siku ari sida nya tadi iya nya munyi ko aku dunging. Kitai sama bela nemu gunging atai dunging tu tadi deh nemu ngaga urup kediri Pronunciation iya kediri, jalai nyepil kediri, tang taja iya kediri baka nya tadi, utai nya bisi besangkut paut enggau sepil enggau sebut Romanise. Engka ari nya, tudah niang Bidin tu suba bulih penemu lalu ulih nulis ari penemu ke diberi Dunging tu tadi. Aku ingat ka nyu limpang mimit tu cherita pasal orang kelia ka belajar nulis dah. Niang aki kami Janang kedua bali uhh nama iya aki Ngelai ko kami nganu iya. Janang tu tadi uhh madi aki ku Damu. Iya tu nya tadi belajar suba lebuh aku udah meda dah. Utai ke dikena sida iya nulis nya nyau ka baka singkap batu, nyau ka baka singkap semin nya. Nyadi agi bedau utai nya bekau-bekau tulis nya dia tadi nemu nya nama kena sida iya nulis ba singkap uhh batu nya tadi. Nyadi dia niang aki kami suba niang aki Janang tu dah menyadi aki Damu tu tadi. Ngeratan semua jaku, ngumpul jaku lalu ngarang naka ke ulih tulih iya. Aku sekali bai niki ke sadau belajar ka macha utai teku iya nya. Agi setengah jam agi ngenung ku bedau nemu nama reti utai nya dia tadi kerakau kerakau nyuka baka tulis jawi ukai ga nya bisi ga spell nya enda sigi bisi uhh nama nya tulis Romanized ke nya dia. Tang memayuh agi nya tadi utai kena temu kitai nyuka baka kitai meda turai pengap dah. Baka nya ku iya. Nya alai ari nya tadi uhh aku lalu bulih penemu tu lalu ngangkat ke utai ke ditulis niang aki Janang tauka aki Nyelai nya tadi ke alai iya nya mansut ke nurun ke tusun sida iya berengkah ari aki tuai kami menya ke benama Tuntung Tuai ti ada di menua Sekerang di Bangat Sekerang. Bepun ari utai ke ditulis aki Ngelai tu tadi tauka aki Janang tu tadi dia aku lalu ulih ngambi sekeda ari turun kami tu tusut kami tu nya ke selalu disebut aku dibagi aku enggau semua bala bala kami menyadi meh nya lalu iya bisi dipasuk ke ba whatsapp Rana kami, rumah rana kami. Ari nya kami tu nemu tusun berengkah ari tuntung tuai kelia nyentuk ngagai maya tubuh kami tu empu. Ari utai ke ditulis dirikut aki Janang nya suba. Nyadi lama aku belajar ke nya ba iya ukai tu selemai aja. Nadai entu utai ulih selemai macha nya da munyi ku aku utai nya baka tetulis jawi pendiau utai nya dia tadi. Tang nyau kelama lama nya tadi bisi ga temu tang ukai 100% iya ngaku meh iya nya utai ke temu tadi laban nya lalu disebut iya da sebut iya lalu tulis nya dia nya aku meda utai nya. Tak jauh ke bukai gaya iya ba mata aku tak enggai nyadi nyebut nya ambi ke banding baka enggi aki kitai dunging nya dah. Aku lalu enda nemu aku. Taja kami suba lebuh aku ke agi gawa ba RTM lalu ngambi uhh Professor uhh Philip laban iya ke Ka ngangkat ka anu tu tadi nya tulis jawi tulis aki dunging sebut dah. Kelimpah ari nya ke bisi dipansut ke ba radio aku empu nanya mah uhh ngagai Doktor Bromley Philip au baka nya ku nama iya minta ampun doktor tadi uhh bisi ninga jaku ku tu tauka bala kaban belayan iya laban lama enda nyebut nama uhh Doktor Bromley tu dah. Nya alai ari nya tadi baka nya ku iya. Awak ke naka du naka tu dulu kena angku au ngai ke nya kumbai kitai nyu ngerichau lama tang enda laban tu bisi besang besangkut paut enggau penulis ensera Empurung Emas tu tadi iya nya uhh disebut kitai Bidin anak Sanggu. Jangka aku betul sebut ku nya enda Evelyn baka nya ku iya nama aki ne nya suba ukai Sanggu Sanggu neh. Minta ampun ku laban nya salah sebut keterubah iya. Ya, nya alai ari nya tadi nyau ngenang pasal Bidin tu, iya ada tadi munyi ku aku dalam taun 1958 lalu iya nadai dalam 2010. Reti nya umur iya 82 taun umur Bidin tu tadi. Iya ada di Nanga Ulai di Debak, Rimas. Nadai formal education iya munyi ku aku tadi dah. Tak nama nya madi penemu ngagai orang ke bisi penemu mimit lebuh maya nya suba. Orang ke nemu macha nemu nulis munyi ku aku tadi tulis ukai entu tak menyanai ga tulis ngena ngena batu utai nya singkap batu dah kena sida iya. Udah nya tadi iya lalu nambahka penemu iya ngagai ari nama nya tadi niang Dunging anak gunggu kitai nya. Nya alai baka nya ku mimit pasal penulis cherita ke ngarang Ensera Empurung Mas tu. Lalu kelimpah ari Ensera Empurung Mas tu Bidin mega bisi Ninggalka sada nyawa iya ba RTM di Kuching, iya nya baka renung sakit, renung semain enggau pengap gawai umai. Ya. Nyadi utai nya tadi bisi dichelak ngagai bup ke nya lebih agi baka pengap gawai umai au tawai manang siti agi ari penemu Bidin tu magang. Nya alai kitai nemu orang kelia pelajar enti baka kitai diatu upan ai landik orang nya. Tang metudah nya tadi nya meh tudah iya ngulih ke tudah anak penemu tak enggau pengerajin ati iya. Ti enda pia enda nemu ga tu baka tu nya nadai formal education niang bidin tu suba. Tang kitai nemu ari asil iya empu ke bebendar ngiga jalai bekeni ku iya nya tau nulis tau macha dia di utai nya mayuh ulih iya. Baka tu tadi nya iya bisi ngarang ensera Empurung Mas. Ok baka nya ku mimit da pia ke penerang ke bisi dikirum ke anak iya. Evelyn tu tadi ngagai aku. Terima kasih baru ngagai nuan Evelyn nuan ke udah kiruh ngiga mansik utai nya tang laban nya kaki nuan empu nadai ga nya entu beleman pelaba aku dah. Nya alai sekali agi terima kasih ngagai nuan ti enda pia kami tu sigi enda nemu pasal pendiau enggau pengidup aki nuan nya iya ke nya ku iya. Emm ukai aki anu apai anu suri au suri aku tu kekadang nya meh munyi aku tu tadi emm kelalu enda tingat ke utai da da sebut dah minta ampun sekali agi aku ukai ukai aki anu bidin tu apai nuan. Au terima kasih lengka ke pasal nya tadi diatu awak ke kitai lalu nampung ensera burung mas tu. Ke alai iya dilengka ke kitai. Ba tusun keterubah, Keling tu tadi beranchau. Beranchau tikai mai sida serumah iya baum. Nama kebuah iya? Laban Kumang tu baru udah bemimpi. Bemimpi diberi orang anak. Nya alai ari nya Keling tu nanya sida serumah iya bekeni nama reti mimpi Kumang nya tadi. Nya ke ka dipaum ke sida iya. Udah nya iya lalu beranjau tikai meh iya. Alai orang duduk begempuru begelumu dia. Udah nya iya lalu ngasuh nembiak madah ke sida serumah begulu ngagai ruai iya kia. Aa udah semua nya terenah magang tadi. Orang udah bela duduk dia di Keling lalu bejaku nusui kebuah enggau berita iya ke mai sida iya begempuru lemai nya. Nya alai dia iya lalu bejaku enggau bala mayuh enggau sida serumah. Aaa nyadi nyadi tu ketu dah kitai bala mayuh kitai serumah. Aku ke ngasuh sida ke Mit nya tadi madahka kitai serumah begempuru begulu ngagai ruai ku kitu ke. Ukai ketegal aku tu nya tadi besak berunding ngenusahka ati kita. Tang alai aku ke baka tu nya tak beguai da peda kita deh. Laban tu enda bangu anggur ba kitai serumah. Tak alu ngenyit. Aku ke ngasuh kitai datai ngagai ruai aku pitu. Udah ninga jaku Keling nya tadi, dia Sempurai tauka Bungai Nuing tu lalu nyaut iya, Orang laki tu sigi jampat. Tadi ubal tak bedau tusah ati kena padah ke sida ke memit begulu ba ruai nuan. Nyangka utai tak bisi ikut ke ati meh ngawa pendiau kitai ditu. Nyalai tu nya lalu padah ke nama kebuah kitai tu ke dibai nuan begempuru buat. Pia ku Sempurai. Nyadi ba ditu aku ngetu mimit. Ditu penulis tauka pengarang cherita tu ngena jaku ubal. Laban ba menua siti menua siti nya tadi bisi jaku ke dikena orang Panggau tu bekangau pangan diri lebih agi sida kena selalu bejalai begulai beping uyang enggau pangan diri. Iya ke tebal agi asai sepi aku nya ke suah agi dikena sida orang Panggau tu iya nya buat jaku buat. Ti Keling ngangau ke Laja, iya ngangau ke Laja nya buat. Ngangau ke Sempurai buat. Semua sida bukai kena sigi selalu nitih ke iya Raja Berani sigi dikangau ke iya buat magang. Nyadi ditu, Bidin ngena jaku Ubal. Engka nya bisi mih kini tunga ngagai menua ke Rimas kia ke maya nya suba lebuh orang ke bensera dia deh Sida panggau tu lebuh ke bekangau pangan diri engka sida ngangau ngena jaku ubal. Ubal lalu duduk kitu ke. Reti nya oh buat. Nya ku nya tadi. Menua ke tebal agi ngena jaku buat tu nya asai sepi aku menua ke Batang Rajang, menua Batang Ai enggau ba endur bukai meh. Tang tunga ke Seribas uhh aku enda kala ninga orang di Seribas dia nyebut jaku tu. Tu nyuka baka kitai ke ngena jaku emperian tu dah. Tang emperian tu ukai orang sengapa nyebut kitai tu enggai nyadi. Nyun diatu ka gia ti kitai nya rindu begulai enggau diri sama diri ke serebak serambau kitai selalu ngangau pangan diri nya ti. Oh buat. Ya nya tadi. Ya ke selalu disebut kitai nya tadi kitai ngena unggal, akih ini nya selalu dikena kitai. Ya nyu limpang mimit nya awak ke tu nya kita bisi nemu seling mimit jaku ke dikena ditu aku nitih ke iya ke dikena uhh niang bidin tu nya jaku ubal. Dia tadi kitai ninga ke sempurai tu nya. Iya nya ngansak Keling tu nusui nama kebuah Keling tu mai sida iya begempuru lemai nya. Au. Aku pan endang ka nusui nya ga aku pia ku Keling. Baka nya tu. Awak ka aku tak lalu nusui nyebak kita eka ditu. Bepun ari mimpi. Nya meh kebuah kitai ke dikangau ka aku begempuru begelumu ditu. Kumang tu iya bisi mimpi. Nya alai mimpi iya asai ka iya tu tadi bejalai kumai ka mikin. Dia iya lalu bisi meda rampa bukit Telaga Bintang tak tampak. Iya lalu mansang ke iya. Datai dia, tak bisi nengeri da peda iya. Dia iya nya lalu niki ngagai rumah sebuah iya ke manah bendar. Datai ba rumah nya, meda orang tak kiruh. Orang nya tadi nempa utai nyepuh utai dipeda kumang tu. Kelama iya meda utai dia, tak lalu jadi anak mit utai ke digaga orang nya tadi. Iya bisi diberi orang anak mit siku. Sepi iya nya sepi kumang empu. Anak mit nya desuak ke orang agi iya. Tang aku ke ngelumu ke kitai serumah ngagai ruai ku lemai tu. Ketegal jaku bekal orang ke meri iya anak nya tadi enda tau enda dipegawaika orang ke nganu iya. Iya diatu mega ribat kumang tu. Enti kitai enda begawai lalu kitai ditu bisi penusah besai dudi hari ila, nya ketegal orang ke ngasuh iya nya tadi begawai ngintu anak mit ke diberi orang ngagai iya ba mimpi nya. Pia ku Keling tu nusi mimpi Kumang ngagai sida serumah. Aku lalu madah ke ati diri ba kita, ngenataika mimpi Kumang tu awakka kita serumah tu sama bela nemu. Begawai meh kitai tu kena mantupka mimpi iya tang gawai dikereja kitai sebarang ke pemilih mayuh iya ke besai agi meh nya enggau ke mit. Pia ku Keling bejaku. Ya. Ditu kita ngetu au. Aku nemu kita agi ukai ukai semina agi agi ka tang agi rindu ninga cherita tu enti nyema iya gaga panjai agi tang angka tu aja meh au minta ampun aku enda sigi selalu manyai tu aku bensera becherita ke kita. Nya alai udah tu ila kitai betemu baru meh ani irau kita datai aku dah. Nya aja terima kasih.